Asosiasaun Turizmu Relijiozu Timor-Leste enserra formasaun profisionál artezanatu ba membru grupu núkleu sira, hodi fó oportunidade ba joven sira atu promove sira-nia talentu liuliu iha área artezanatu nian. Vise-Prezidente Asosiasaun Turizmu Relijiozu hateten, formasaun atividade artezanatu ne'e realiza durante fulan rua, hahú husi loron 19 fulan Fevereiru to'o loron 19 fulan Abríl. Ne'e mak ita promove hela, ami relijiaun lima hamutuk forma konversasaun, relijiaun Catholic, Protestant, Musulmanu, Konfúsiu, Buda ho Hindu, ami na'in-ulun sira reprezenta ne'e kona-ba asosiasaun nia laran. Objetivu ida de'it iha kona-ba oinsá mak ita promove ita-nia fraternidade umanu, lori pás ba ita-nia rai-laran. La'ós asosiasaun kona-ba objetivu ne'e de'it, iha asosiasaun mós promove kona-ba formasaun ba ita-nia joven sira, joven sira husi relijiaun hotu kedas, sira halibur hamutuk, hanesan ohin ita haree kona-ba artezanatu nian, uluk ami halo mós kona-ba formasaun ba kulináriu, relijiaun na'in-ulun sira all tuir hotu hamutuk. Iha mós kona-ba treinamentu kona-ba oinsá ita bele kona-ba atende ita-nia turista sira mai kona-ba vizita ita-nia fatin relijiozu nian. Ne'e objetivu ida kona-ba ita promove ita-nia fatin relijiaun sira-nian kona-ba ne'e turista sira bele mai vizita, and bele ba ita-nia nasaun nia naran mós bele kona-ba ba mundu ne'e. Objetivu ita-nia hamutuk ne'e kona-ba asosiasaun relijiozu. Formadór André dos Santos informa, durante prosesu treinamentu artezanatu ne'e la'o ho di'ak. No ami hanesan ekipa formadór ne'ebé mak halo servisu parseria hamutuk ho ATR para atu fó formasaun ba, liu ba programa formasaun profisionál artezanatu ba membru grupu núkleu ATR Timor-Leste. Bem, ami halo ida-ne'e programa ne'e durante Fevereiru até data, ohin remata. Ne'ebé iha prosesu tomak ami la'o kapás, joven sira ne'ebé mak mai partisipa ne'e sira aprende ho di'ak, i barak maka falta de informasaun liuliu aprende arte nian. Entaun iha oportunidade ida-ne'e sira mós mai aprende, atu kapasita tan sira-nia be ideia durante ne'ebé mak falta. Entaun iha programa ida-ne'e ami kapasita tan sira, sira mós hetan kapás no aprende. No iha ne'e sira aprende kona-ba iha dezeñu, ho resiklajen, ho pinta iha sanarai, ho iha ne'e ami durante hanorin lapis, i hanorin lapis, ho depois de lapis, iha versaun semana rua ka 12 hari, depois iha semana ida ba lapis kores, i depois iha ba tinta, no mós iha resiklajen, butir sira-ne'e. Formandu João Silas sente kontente tanba sai ona primeiru vensedór ba iha formasaun artezanatu. Ha'u sente orgullu tebes, i agradese tebes ba oportunidade ne'ebé mak ha'u partisipa, liuhusi arte ida-ne'e, bele hasa'e tan ha'u-nia koñesimentu iha parte arte nian, liuhusi kriatividade ne'ebé mak ami hala'o durante ne'e, liuhusi formasaun ida-ne'e, ha'u agradese tebetebes ba parte komisaun organizadora husi parte ATR nian ne'ebé mak realiza ona formasaun ida-ne'e, bele haklean tan ami-nia koñesimentu liuhusi arte ida-ne'e. Totál membru grupu núkleu sira ne'ebé tuir formasaun artezanatu hamutuk 30, no hetan mós sertifikadu apresiasaun.